حور العين تناديني فدعيني أماه دعيني، لتبكي دموعك يا أمي عن دربي لا لن تثنيني. Цхьа дийцар хьахо лаьа суна шуна. Валлахи, тамашийна дийцар ду хӀара. Ибн Джавзис Мудхьиш чохь я Сайдил Хатир чохь хьахийна хӀара. Муьлххачун чохь дан дицделла суна. Оцу Ибн Джавзис шен жайни чу хьахийна ду хӀара дийцар. Хьалха дӀабахана паччахьаш юкъахь цхьа паччахь вара. И охьахиъна цхьана дийнахь стоьмаш дууш волуш урсана. Цуьнан куьйган чов йинера, цӀий доладеллера цуьнан. ГӀалат а ваьлла, урсана куьг хадийнера цо. Цуьнан цхьа дика министр вара, дика стаг вара и. Оцу министро элира: «ХӀай паччахь, хьан куьг хадар диканна хир ду хьуна», – аьлла. Цул тӀаьхьа паччахь оьгӀазвахара. Охьаоьхуш, цӀий долуш, йина чов йолуш, министро диканна хир ду аьлча, паччахье ца ладелира иза. Диканна хир ду бохург хӀун ду? Лазийна куьг долуш, охьаоьхуш, цӀийш долуш, элира паччахьо. Цул тӀаьхьа паччахьо урс охьа а диллина, чуволла элира шен министр. Чуволли, гӀажмаш туху аьлла омра дира. Чувуллучу хенахь министро элира: «ХӀай паччахь, ахь со чуволлар диканна хир ду хьуна», – аьлла. Оцу оланна тӀе дӀасавалара министр. Цул тӀаьхьа паччахь аравелира талла ваха, и чу ян ваха. Вайна ма хаьара, талла араваьлла волу стаг, иза даимна гӀопал хуьлу-кх, кхидолу хӀуманца дерго ца хуьлу-кх цуьнан. И таллаш дӀавоьдуш волуш, керста нехан дозан тӀе ваьллера иза. ЦӀарна Ӏибадат деш болчу нехан дозан тӀе ваьллера иза. Оцу дийнахь оцу цӀарна Ӏибадат деш болчу нехан гӀурба дуьйн де дара. Оцу дийнахь уггар хьалха шайн дозан тӀе ваьлларг шайн делошна гӀурбан вуьйр ву аьлла, Ӏалашо йолуш бара уьш оцу дийнахь. Дуьххьара церан дозан тӀе ваьлларг хӀара паччахь вара. ХӀара паччахь хьалаьцна шайн гӀурбан вен, шайн делошна вен кечвеш волуш, хӀокхуьнан куьйга тӀехь чов гайра царна. Цул тӀаьхьа и чов гайча, хӀара гӀурбан мегар вац шайн делошна вен аьлла, дӀахийцира эцу керста наха. Эцу урсо йина чов бахьана долуш, кӀелхьарвелира иза. Вайна ма хаьара, гӀурбан юьйш йолу хӀума сакхталлех цӀена хила езаш ма ю. Оцу урсо йина човнах пайда белира оцу паччахьан. Цул тӀаьхьа ара а ваьлла паччахь шен махка цӀа а веара. Цул тӀаьхьа шен министр араваккхийтира цо набахти чуьра. Оцу паччахьо шен министре элира: «ХӀай министр, ахь аьлларг диканна хир ду бохург шен куьг хаддар, цунах кхийтий шен, и хиий шена. Хьо чувуллучу хенахь, хӀай министр, хьо чувалар диканна хир ду элира-кх ахь, цунах кхета вен со», – аьлла паччахьо хаьттира боху. Министро элира боху: «Валлахи, хӀай паччахь, со хьоьца хиллачу хенахь, со хьоьца хиллехьара ахь со чу ца вуллуш, со сакхталлех цӀена хилча, со вийна хир ма вара цара хьан меттана, ахь со чу воьллина ца хиллехьара», – аьлла, элира боху министро. «Ахь со чу воллар диканна хир ду, цундела элира ша», – аьлла.